Amatsha-ntliziyo achasene nokubulawa kwabasetyhini nabantwana phakathi kwengoma bebezivuma ngaphandle kwenkundla yaseNyarha ebigcwele imi ngeembambo sisicelo sokuba umrhanelwa wokuqala makakhululwe eluvalelweni khona ukuze axelele abahlali izizathu zokubulala usana oluneminyaka emibini qwaba lilibonile ilanga. Mna andivi kamandi ngokungafumani lo mfana singabahlali baseNyarha. Mna ngokhohlakala kwam bendisithi kwangalaa mini ugweza bekumele kubulewe totyana xa iphela ikesi. Namanina e-Rapid Response Team alwa nobugewu obujoliswe kuwo nabantwana asikwe yinimba ze achitha olu suku kule nkundla ngelifuna ubulungisa kwintombazanana u-Okuhle Bakhawuli osele ethe cwaka. Siva kabuhlungu ke into ehlele le community lapha eBedford because sikhe sayihambela le community besikudala sizama nabo asiyazanga ke ngokuba nempazamo into yoba yenzeke njani kodwa ke uphando luzawuqhubeka. Ukanti usodolophu kumasipala iRaymond Mhlaba nokwangusihlalo we-Rapid Response Team ubekhona enkundleni ngethuba ummangalelwa wokuqala esithi akayifuni ibheyile yaye akafuni gqwetha uzawuzithethela ngokwakhe. Isihelevu sokubulawa komntwana ona-2 years yi-boyfriend yomama wakhe. Esisekhoti ke namhlanje ummangalelwa wavela ekhoti. Into esimangalisileyo nesinike umnqweno uba ummangalelwa uthe ufuna ukuzithethela akafuni gqwetha yena kwaye ummangalelwa akafuni bheyile. La manina athi ayabuya kwakhona nabahlali xa ummangalelwa ezawuvela kwakhona enkundleni ngomhla we-15 kuJulayi. Usana oluza emva komfi Okuhle ekuphela kwalo olushiyekileyo lugcinwe kwindawo ekhuselekileyo ngelixa umama walo nesinqandamathe sakhe benkolonkoloza ngaphaya kwezitshixo. Kwizindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eNyarha, eMpuma Koloni.